kusamba. Imbangiso ye. Yabona nzonzi kwa metumo. Kwa mbuta bawo kwe. Kinzenze munwa nsusu. Ya mpoba da ndambu kwa. Mama yani vo. Domine tonda yangalala. Kuluntambu betu ntambu di. Unu kitaleka kuku. Mbazi musuka wale kinsasa. Leke kibene ndo walada kunima yani watusisa onso bungita vutukila lufwa inzila ya beto ba onso no kaka idiawu ngudi eto yangalele yani vo ngenda kita kwende mbazi ngatu kwa tumona na diako kulutuma sala esino yangalele numvene kikesa ngoma mbwirulu indinga kwani kele yani fokolo kwani mnankumba seye mwani mwanda velela bika tatonda mpoba za ngudietu munankumba se mwane mwanda vela munankumba se mwana mwanda vela mama bana bayubuti kwawo ndangalera uvuduke munzi programu ya ngeye unu kaka ikakatu tutimona ne mama yenkangu wa wotono unayanikitwali kuja umfumu embila kutuwidigi ya ubeto bana tukuba mene kutua tambula ngudi yetu lufwa inzila lufwa imoyo kwa bendo bamingu igizi kadiabuda siviko kadi nsamu tuze unsasa mundu utukanga sombele fuidi pekwani kadibuna dina mulakinzabi kenu ya umfumu samu bika otubana kutuba onso kikesa kadi lumbu kibosi kutubingilanga kadi mosi kalensa sala kadi fulba yingi bina koko mosi bila kutubaka mubinta mama kakala benu unu yembaji okombazi kina bika mfumu atujatisa maonso makala na yaki muna lukubamu seye mwane mwanda vela tulombele maonso. Amen. Mama.